Sedhengan neng penjara, ketika pengawal aberri'na saraban dâ' Hazama, è dinna' Hazama ta' aghuli sama sakalè, sampè' èghutek bân kaju Hazama rèya ta' aghuli kèna, èsangghu matè. Tapè tiba-tiba, pengawal penjara jiyâ akhèrra buru dhuli-dhuli buru entar dâ' markas para pendekar samurai kaangghuy abâlâ'ân bahwa Hazama ampon buru dâri penjara. Pengawal jiyâ pun langsung ètolongè bân para pendekar samurai. Saamponna kabhâr jiyâ dâpa' dâ' Panglima, akhèrra Katagiri pun èpanggil polè. Katagiri ètuduh terlibat dâlem masalah buruna Hazama dâri penjara, padahal Katagiri ta' tao sama sakalè. Akhèrra Katagiri pun abhilâ abâng dhibi'. È dinna' Panglima pun nyoro Katagiri, "Mon lakar kakè ta' terlibat dâlem kasus rèya, pèghâ' bân patè'èn Hazama." Katagiri pun sempet ta' ghellem amarghâ Hazama rèya kancana dhibi'. Tapè tadâ' pèlèyan laèn polè. Mon Katagiri ta' ghellem, berarti Katagiri terlibat dâlem masalah kasussa Hazama. Akhèrra Katagiri pun ghellem bân setuju kaangghuy mèghâ' bân matè'èn Hazama. お前は今夜十分に